Bismillahirrahmanirrahim. Pasal pada menyatakan menyebut jawab segala anggota dan tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu para pencinta syair hikayat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, senenten teman lebih lanjut, tiang yaq matur puikan tipaq pelungguh sami bahwa hukum pelungguh titiang tuntut ilmu niki adalah wajib. Laguq saq ican pelungguh titiang paham nike adalah Allah. Mawinan nike, eleq saat saq tengah pembacaan syair hikayat niki, tengiring sambung atin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tekican paham napi saq tesampeang isiq ulama saq karang kitab Kasyful Ghaibiyah niki, adeq ndaq bae pembacaan syair hikayat niki sekedar naq jari hiburan nyiwaq doang, nggih. Adeq saq paham ngerti napi saq tesampeang eleq isi-isin kitab niki, buat tenunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq bau siq amalan dalem idep saq bilang jelo. Nah, beleq pasal saq pertame niki teawalin isiq ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Makna ba saq araq eleq dalem Bismillahirrahmanirrahim niki, salah sopoq maknen adalah ba lil isti'anah. Artin lil isti'anah niki pelungguh titiang tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari makne sengaq saq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malem saq mangkin niki tukang bace tetakdiran tao mace, tukang cerite pun tetakdiran tao becerite. Napi pun saq pelungguh titiang gaweq, lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq pegawean yaq tetao gaweq. Karena pelungguh titiang tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie buat tetao gaweq pegawean-pegawean nike, baik pegawean saq gaweq isiq awak maupun saq gaweq isiq ate angen pelungguh titiang nike. Ie buat kene Bismillahirrahmanirrahim, sengaq saq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie toq buat bau isiq tegaweq baik nike amal awak maupun amal ate. Nah, beleq pasal saq pertame niki, ie ente hikayatan. Napi ongkat menjawab nyawe pelungguh titiang niki, wektun saq dateng malaikat maut teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq sugelan langan dalem awak niki. Apabila dikehendaki Allah Ta'ala akan mengambil nyawa hamba, datang malaikat maut daripada pihak mulutnya. Napi bile Allah Subhanahu wa Ta'ala bepekayunan yaq cabut nyawe sopoq panjak nike sengaq saq sampun dateng ajal. Nah, ie toq nutus malaikat maut yaq cabut nyawe panjak nike saq pertame kali, langan manikang atau perentah malaikat maut yaq cabut nyawe nike langan pihak biwih niki. Supaya mengambil akan rohnya daripadanya, maka keluar amal zikrullah daripada mulutnya. Laguq saq nike laloq sekarat nike, saq tehikayatan eleq dalem kitab niki adalah panjak Allah Ta'ala saq beriman. Saq aran beriman niki nyedu yakin percaye eleq dalem atin. Saq pertame, nyedu yakin percaye eleq dalem atin nike ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyedu percaye leq dalem atin nike ojok malaekat-malaekat Allah. Nyedu percaye leq dalem atin nike ojok kitab-kitab saq sampun turunan isiq Allah. Nyadu percaye eleq dalem aten nike ojok rasul-rasul utusan Allah. Nyadu percaye leq dalem aten nike ojok jelo kiamat. Nyadu percaye leq dalem aten nike ojok takdir, baik takdir solah maupun takdir lengi. Selapuq nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mantep kuat penyeduq leq dalem aten nike, kemudian penyeduq saq kuat saq mantep leq dalem aten nike, ie dorong awak niki gaweq rukun Islam saq lime. Ucapen due kalimah syahadat isiq lisan, gaweqn perintah solat saq lime waktu, puasen sebulan penoh demen wah dateng bulan Ramadan, kemudian sokelan zakat bilen beharte, lalu laksane ibadah haji, ibadah umrah bilen mampu. Selapuq nike adalah ie tedorong isiq iman saq kuat, iman saq mantep leq dalem ate. Nah, tatkalen panjak saq maraq nike dateng waktu diaq mate atau dateng ajal, maka datenglah malaekat maut nike yaq cabut nyawe langan pihak biwih. Laguq selapuq amalan-amalan solah saq sampun gaweq isiq biwih nike, ie jari adang, ie jari balaq malaekat maut saq mele cabut nyawe langan biwih niki. Maka niki adalah jari peringetan tipaq pelungguh tetiang saq nyike laloq ndeqman dateng ajal teniki. Silaq tegunean biwih niki kadu sebut kalimah saq solah-solah, tekadu raos saq bagus-bagus, tekadu bicaraq saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq senengan, saq demenan isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq solah lengi saq pelungguh tetiang raos niki, yaq dateng lemaq eleq waktu pelungguh tetiang saq tecabut nyawe langan biwih niki. Nah, kesolahan-kesolahan saq sampun pelungguh tetiang raos kadu biwih niki, napi bilen dateng waktu pelungguh tetiang yaq mate, ie tedatengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari balaq malaekat maut sewaktu yaq cabut nyawe langan biwih niki. Kemudian kelengian-kelengian saq kareng raos isiq biwih niki, ie yaq jari dorong malaekat maut, ie yaq jari pesilaq malaekat maut, adeq nembo tebae nyawe pelungguh tetiang langan biwih niki. Buq mangkin pilihan ie araq eleq pelungguh tetiang niki, apakah yaq teraos solah atau yaq teraos lengi? Lamun teraos solah, ie yaq adangan te malaekat maut, waktu saq ie embut nyawe langan biwih. Lamun teraos lengi, ie yaq jari suruq malaekat maut embut nyawe langan biwih niki. Buq pilihan nike eleq pelungguh tetiang taoq. Maka tiada jalan bagi engkau daripada pihakku ini. Maka kembali malaikat maut kepada Allah Ta'ala. Nah, niki basen amalan-amalan solah saq sampun gaweq isiq biwih pelungguh tetiang niki. Sehingga eleq saat saq mangkin niki sendeq neman dateng ajal temaraq entan saniki. Giran kadu biwih niki berzikir, sebut kalimah saq solah-solah. Giran kadu amalan istighfar, amalan selawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ndeq tuaq kadun beghibah, ndeq tuaq kadun fitnah, artin ndeq tuaq kadun raos kelengian batur. Timaq tetu batur nike gaweq lengi, buq teraos neleq mudi, ie teparan aran ghibah. Ie tetu, lamun ndeq tetu gaweq lengi, buq teraos, ie aran fitnah. Nah, selapuq niki ie yaq jari peberat pelungguh tetiang eleq waktu saq sekarat. Ndeq tendaq tebae yaq ngeraos, gare-gare seraos teniki, buq semeton jari saq dengah raos teniki merase yaq sakit angen, merase yaq tersinggung, merase yaq kecewe. Atau lamun semeton jari tenyike laloq inget aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq lain-lain tenaq teraos sehingge baruq inget aten, gare-gare ite saq ngeraos buq lupaq aten. Semeton jari nike ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun bau hindari niki, terubahan mangkin. Beterus saq nike laloq lupaq aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara dengah raos tite, buye jari inget aten ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq tokcer, niki saq bau isin balaq kedatengan malaekat maut, tatkala yaq cabut nyawe langan pihak biwih niki. Maka firman Allah Ta'ala, ambil olehmu daripada pihak yang lain pula. Demen wah tebalaq malaekat maut isiq amalan-amalan solah saq wah gawe isiq biwih niki. Nah, ye pun tulak ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, sampun kaji jalani tugas kaji saq cabut nyawe panjak pelungguh de kaji nike, Neneq kaji. Laguq ndeq naraq tadah ke Neneq kaji. Kaji tebalaq siq amalan-amalan solah saq sampun gawe isiq biwih nike. Buq kaji tunas kuikan eleq pelungguh de, ya Allah. Berembe caren kaji yaq jalani tugas kaji saq cabut nyawe panjak pelungguh de kaji nike, ya Allah, kaji tunas kuikan eleq pelungguh de, ya Allah. Nah, maraq niki lah atur malaekat maut eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka datangnya daripada pihak tangannya, maka keluar amal sedekah itu. Nah, ye pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaekat maut. Mule tetu jatin panjak keno malaekat maut. Sengaq selame idup nie sadar entan yaq dait saq teparan aran sekarat. Bu ndeq nuaq kadu biwih nie raos saq sie-sie, ndeq nuaq kadu neraos kelengian dengan, ndeq nuaq kadu nyumpaq nyempate, selalun kadu biwih neno berzikir, sebut kalimah saq solah-solah, ongkat saq senengang saq demenang isiq aku malaekat maut. Ye pun ndeq bau sin sogelan nyawe neno langan biwih neno malaekat maut. Laguq mene nane malaekat maut, cobaq cabut langan anggote awak saq lainan maraq nike entan temanikan malaekat maut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka datang ia daripada pihak tangannya, maka keluar amal sedekah itu. Nah, ye bau saq kedue langan cobaan siq malaekat maut cabut nyawe panjak Allah Ta'ala nike langan pihak ime. Laguq karena panjak Allah Ta'ala nike waktun saq masih sehat maraq entan saq niki sendeq neman dateng ajal, ye tetep kadu ime nike gaweq kebagesan, kadun besedekah, kadun tulis Al-Qur'an, kadun golang otak anak yatim sambil neben kepeng dait berkasih sayang ojok anak yatim nike. Maka segale ruen pegawean-pegawean solah saq wah gaweq kadu ime nike, ye tedatengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq waktun saq sekarat nike, ye jari balaq malaekat maut waktun saq mele cabut nyawe langan ime nike, terutame sekali amal sedekah nike, sehingge berembe pun kelueqn isiq pelungguh de tiang saq besedekah nike, lamun tiang kaji menurut keterangan kitab niki, ternyate sedekah-sedekah saq sampun pelungguh de tiang sedekah nike adalah ye untuk pelungguh de tiang niki. Ndeq napaq untuk sai saq lalo sedekah nike. Sengaq ye dateng ojok pelungguh de tiang napi saq sampun pelungguh de tiang sedekah nike, eleq saat nyawe pelungguh de tiang tecabut langan ime niki. Nah, bu amal sedekah nike saq jari balaq malaekat maut. Eh, malaekat maut, dendeq cabut nyawe panjak Allah Ta'ala langan ime ni. Sengaq aku kereng laloq tekadu besedekah, ye unin ime seni. Sehingge sedekah-sedekah saq pelungguh de tiang sampun sedekah nike, semate-mate nike selapuq adalah untuk pelungguh de tiang niki. Dan menyapu dengan dakwakan para anak yatim dan menyurat akan Kitabullahi Ta'ala. Nah, selapuq ruan amal-amal solah saq sampun saq tekedun ime niki tulis ayat-ayat suci Al-Qur'an, kedun tulis selawat, selawat Nabi, kemudian wah tekedun osap-osap otak anak yatim sambil berkasih sayang terus tebeng kepeng. Selapuq nike kelebihan-kelebihan nike yaq datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq saat pelungguh tetiang saq sekarat nike, leq wektun saq tecebet nyawe langan ime niki. Buq selapuq amal-amal solah saq wah gaweq isiq ime niki, ie yaq jari adang, jari balaq, jari andek malaekat maut nike. Oh, ndaq cebet nyawen panjak Allah Taala langan ime nene. Amal-amal nike jari bejawab. Pegawean-pegawean solah saq wah gaweq isiq ime niki, ie yaq jari bebalaq. Angkaq ndeq terugi yaq kedu ime niki gaweq kesolahan-kesolahan, gaweq kebagusan-kebagusan, terutame besedekah. Baik nike saq ben tebai tekepeng, ben teanak tekepeng, ben tesenine tekepeng. Lamun bau aden araq niat sedekah eleq ate pelungguh tetiang niki. Aden araq jari balaqan malaekat maut, sewektun saq yaq cebet nyawe langan ime niki. Nah, niki perlu pelungguh tetiang yaq biasean niat besedekah nike. Kemudian datang ia pada kaki, maka berkata kaki, "Tiada jalan bagi engkau daripada pihakku ini." Nah, demen ndeq bau siq cebet nyawen panjak Allah Taala langan pihak ime nike isiq malaekat maut. Buq saq ketelun langan cobaq isiq malaekat maut yaq cebet nyawen panjak Allah Taala nike adalah langan pihak nae. Laguq selapuq ruen pegawean-pegawean solah saq wah gaweq isiq nae niki, ie jari balaq malaekat maut, ie jari adang malaekat maut, ie jari ndeq beng malaekat maut. Oh, ndaq cebet nyawen panjak Allah Taala ni langan nae nene. Nah, ie unin bejawab, pegawean-pegawean bagus, pegawean-pegawean solah saq wah gaweq isiq nae niki. Maka bahwasanya berjalan dengan daku pada Jumat dan pada hari raya dan pada segala majelis ilmu dan segala majelis belajar. Nah, niki ruen kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq lampaq telalu hadiri pengajian, saq lampaq telalu hadiri majelis zikir, saq lampaq telalu sembahyang berjamaah, atau saq lampaq telalu gaweq pegawean-pegawean saq solah, yaq datengang lemaq isiq Allah Taala kelebihan-kelebihan saq bekelampan kedu nae niki. Ojok taoq saq solah-solah nike. Ie jari balaq malaekat maut. Ndaq cebet nyawen panjak Allah Taala langan nae nene. Ie unin amal-amal solah saq wah gaweq isiq nae niki. Ie jari adang, ie jari ndeq beng malaekat maut, yaq cebet nyawe langan nae niki selapuq ruen amal-amal solah saq wah gaweq isiq nae niki. Kemudian datang ia pada pihak telinga, maka berkata telinga, "Tiada jalan bagi engkau daripada pihakku ini." Nah, demen wah ndeq bau siq cebet nyawen panjak Allah Taala langan nae nike isiq malaekat maut, ie buq saq selanjut langan ie cobaq cebet adalah langan pihak kentok atau puing niki. Laguq maraq nike masih selapuq ruen amal-amal solah, pegawean-pegawean bagus saq wah gaweq isiq kentok atau siq puing niki, ie jari adang, ie jari ndeq beng malaekat maut, sewaktu saq yaq cebet nyawe langan kentok atau puing niki. Maka bahwasanya mendengar dengan daku akan Quran dan akan bang dan akan zikrullah pada Allah Ta'ala. Nah, niki ruen rahmat periak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq mangkin niki pelungguh tetiang demen seneng cemoh dengah dengan ngebang. Cemoh seneng dengah dengan ngaji, dengah dengan zikir. Nah, kecemoh keseneng tenikelah yaq datengang lemaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat saq yaq tecebet nyawe isiq malaekat maut langan kentok atau puing teniki. Ndeq nebeng malaikat maut yaq sogelan nyawe niki langan puun atau kentot niki. Ampoq niki sekedar yaq cemoh, yaq seneng. Dengah-dengah ngebang, cemoh. Dengah-dengah ngaji, seneng. Dengah-dengah selakar, dengah zikir, kebat, maraq nike. Ndeq tuaq merase terganggu, tetep tecemoh, tetep teseneng. Nah, bu kecemoh te nike lah tedatengan lemaq isiq Allah Taala leq waktu saq yaq tecabut nyawe langan kentok niki. Ie jari ndeq beng malaikat maut yaq sogelan nyawe niki langan pihak kentok atau pihak puun niki. Kemudian maka datang ia kepada kedua matanya, maka berkata keduanya, "Tiada jalan bagi engkau daripada pihakku ini." Nah, demen wah ndeq bau isin cabut isiq malaikat maut nyawen panjak Allah Taala nike langan pihak kentok atau puun. Buq saq selanjut langan yaq cabut adalah pihak penyerminan atau penenteng niki. Laguq selapuq ruen amal-amal solah saq sampun gaweq isiq penyerminan atau penenteng niki, ie ndeq beng malaikat maut ndaq cabut nyawen panjak Allah Taala langan penyerminan ne, langan penenteng ne. Ie unin amal-amal solah saq sampun gaweq isiq penyerminan atau isiq penenteng niki. Maka bahwasanya menilik dengan kami pada mushaf dan pada muka ulama dan pada dua ibu bapak dan pada orang yang soleh. Nah, niki perlu pelungguh dediang yaq renungin, nggih. Kedemen pelungguh dediang saq serioqan kitab suci Al-Qur'an. Engkah tedemen serioqan. Kemudian seneng cemoh pelungguh dediang serioqan wajah atau pejarupan atau pemuaq tuan guru, ulama, inaq amaq terutama. Seneng cemoh berkasih sayang waktu serioqan pejarupan atau pemuaq pangeran inaq amaq. Maraq nike masih tatkale pelungguh dediang seneng cemoh kelebet serioqan pejarupan atau pemuaq para ustad. Bu, alhamdulillah, mangkin niki pelungguh dediang tedatengan siq Ustad Mustaqim, bu silaq serioqan pejarupan atau pemuaq niki. Keseneng kecemoh saq serioqan nike, baik nike Al-Qur'an, baik nike ulama, tuan guru, para ustad, terutama inaq amaq atau ibu bapak. Seneng cemoh kelebet saq serioqan pejarupan atau wajah atau pemuaq nike, ie lemaq yaq ndeq beng malaikat maut. Saq waktu saq yaq cabut nyawe pelungguh dediang langan pihak penyerminan atau penenteng niki. Maka sembah ia, "Ya Tuhanku, bahwa hamba Engkau itu berkata ia begini dan begini." Bu ndeq naraq tadah ndeq taoq yaq nentan malaikat maut nike. Cobaqan langan biwih ndeq bau isiq sogelan nyawe niki langan biwih. Sengaq tebalaq ndeq tebeng siq amalan-amalan solah saq sampun gaweq isiq biwih niki. Kemudian cobaq langan ime ndeq bau isiq tebalaq isiq amalan-amalan solah saq sampun gaweq isiq ime niki. Maraq nike masih cobaqan langan nae, cobaqan langan kentok atau puun. Kemudian saq terakhir cobaqan langan penyerminan atau penenteng niki. Ie tebalaq doang siq amalan-amalan solah saq sampun gaweq isiq anggote awak pelungguh dediang niki. Ngalahan malaikat maut, ndeq bau isiq. Bu tulaken matur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, sampun kaji jalani tugas kaji saq cabut nyawe panjak pelungguh dekaji nike langan anggote awak saq lainan. Langan ime, nae, kentok, penenteng, laguq ie araq doang satpam. Ie araq doang jari bebalaq. Bu ndeq naraq tadah ke neneq kaji ndeq bau isiq kejalani tugas ke. Saq yaq sogelan nyawe panjak pelungguh dekaji nike. Bu kaji tunasi pewikan, ya Allah. Berembe caren kaji yaq sogelan nyawe panjak pelungguh dekaji nike. Silaq, ya Allah, kaji tunas pewikan badaq kaji. Maka firman Allah Ta'ala, "Hai malaikat maut, kentangkan olehmu akan namaku di atas tapak tangan engkau." Nah, ie pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat maut. Mule tetu jatin panjak keno malaikat maut. Eleq atin tetu-tetu araq iman saq kuat, saq mantep. Kemudian iman saq kuat, saq mantep eleq atin. Ye jari dorong awak gaweq rukun Islam saq lime. Kemudian tesempurna baik rukun iman saq enem dait rukun Islam saq lime niki isiq ihsan. Ihsan ne taoq tokol eleq nyawe. An ta'budallaha ka'annaka tarah, wa illam takun tarah fa innahu yaraka. Kesimpulan, selalu menyadari, merasai, menikmati bantuan pertolongan Allah, isiq tao gaweq segale sesuatu. Pertolongan bantuan Allah isiq beriman atin. Pertolongan bantuan Allah isiq berislam awak. Bu ye tetu jadi panjak kena malaikat maut. Nah, bu nane lamun miaq milih, enggaq care nane bun bau siq miaq jalani tugas sentie saya sogolan nyawe panjak kena langan dalem awak malaikat maut. Tulis aran kekutie eleq lampak ime. Bu beng panjak kena engat, gitaq tulisan aran keku seleq lampak ime tie. Nah, maraq nike lah temanikan malaikat maut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka keluar roh hamba itu dengan berkat nama Allah Ta'ala. Demen waq temanikang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq bebase due telu malaikat maut nike. Langsung tulis namen Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq lampak ime. Alif, lam, lam, ha. Unin bacaan adalah Allah. Kemudian bu nebeng panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike. Serioqan tulisan namen Allah Ta'ala seleq lampak imen malaikat maut nike. Bu ye sogolan diriq nisiq nyawe nike, ndeq napaq lelah tecabut isiq berkat namen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq suatu saq masih sehat saq nike sekarat nike selalu gaweq pesuruq-pesuruq Allah, selalu jauqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu betunah kangen, berkasih sayang, mahabbah, cinte ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al mar'u ma'a man ahabba, base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sopoq dengan nike selalu yaq merase bareng kance sai saq lalon kangen. Karena dalem waktu saq masih sehat maraq nike selalu bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka eleq waktu sekarat pun ndeq mele sogel nyawe lamun ndeqman serioqan aran saq lalon kangen nike, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal berikutnya pada menyatakan betapa setan meninggalkan iman. Bismillahirrahmanirrahim. Bu selanjut mangkin yaq tehikayatan berembe ruen tate care setan eleq saat panjak Allah Ta'ala nike saq nike laloq sakaratul maut. Berembe entan, berembe caren setan nike yaq begode, adeq saq lupaq bae Allah Ta'ala eleq atin, dait adeq ndaq bae tao lisan niki yaq sebut kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bu berembe entan care setan nike yaq gode pelungguh tetiang niki, adeq temolah antisipasi eleq mangkin. Sengaq selapuq niki calon sekarat doang. Bu selapuq niki pasti yaq berhadapan kance setan, saq yaq dateng gode pelungguh tetiang eleq saat saq yaq sekarat nike. Bu berembe yaq entan care, adeq ndeq bau tegode eleq waktu saq sekarat nike isiq setan maraq nike. Sengaq waktu sekarat sanget bahaye, setan begode segale care, mun ndeq kuat iman eleq dade, pasti tejerumus ojok nerake. Tersebut di dalam hadis Nabi bahwa datang setan laknat duduk ia di sisi kepala hamba yang hampir hendak mati. Sampun tesebut isiq Nabi pelungguh de tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatkala pelungguh de tiang niki dalem keadaan sekarat, ie taoq dateng setan nike tokol eleq pihak otak pelungguh de tiang niki, eleq sedin ukuq saq nike laloq tekerebuk sekarat nike. Ie taoq tokol setan nike. Tentu pelungguh de tiang saq kerebuk semeton jarit saq sekarat nike ndeq serioqn. Laguq bagi saq sekarat jaq wajib serioqn setan saq dateng nike. Tebukaqan hijab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq waktu saq sekarat nike. Malaekat saq ndeq tuaq serioqan selame idup, eleq waktu sekarat ie taoq tiaq serioq. Malaekat maut kance pengiring-pengiring malaekat maut nike. Maraq nike masih setan. Taoq sebut doang ndeq tuaq serioq, eleq laeq sampe mangkin, laguq eleq waktu sekarat ie taoq tiaq serioq. Nah, beleq waktu sekarat nike, ie taoq tokol setan nike eleq sedin ongkoq ite saq sekarat nike. Maka berkata ia baginya, "Tinggal olehmu akan agama ini." Nah, beunin setan nike eleq pelungguh de tiang atau panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sekarat nike, tesuruq telepas agame Islam niki. Lepas agame tie, tesuruq telepas kunci keselamatan pelungguh de tiang niki. Padahal iman Islam niki ie kuncin surge. Berembe pun kepecu ke alim saleh, lamun ndeq beriman, ndeq Islam, ndeq niniq bebukaq kunci surge nike. Ndeq niniq bebukaq lawang surge. Angkaq nikmat saq paling beleq leq pelungguh de tiang niki adalah iman kance Islam. Mbe kenen iman? Penyadu ate ojok Allah Ta'ala. Mbe kenen Islam? Kadu awak tegaweq pesuruq Allah, kadu awak tejaoqan pembalaq Allah. Niki nikmat saq paling beleq. Sepengepokang yaq tebedoe bangket ndeq tao bukaq lawang surge lamun ndeq iman Islam. Ndeq naraq bedoe tebangket selekok-lekok, totoq ngonong lentaq ndeq naraq bedoe. Laguq mate tejauq iman Islam, bebukaq lawang surge nike. Nah, bu ie suruq nite lepas isiq setan leq waktu sekarat nike. Iman Islam nike. Maka berkata ia, "Kata olehmu dua Tuhan yang menduaiakan ketuhanan hingga lepas engkau daripada bahaya yang amat sangat ini." Nah, sengaq eleq waktu saq sekarat nike, bacot nike yaq nengkaq idap siq bedak maraq niki entan tejelasang isiq para ulama eleq dalem kitab. Aran ukuran selebuq aiq saq araq eleq dunie niki yaq tebeng inem, ndeq bau telang bedak. Maraq nike entan tekican bedak eleq waktu saq sekarat nike. Nah, ie lah buq dateng setan nike. Lamun mele ndeq menderite, ndeq sengsare, ndeq bedak, unin kene ite saq sekarat niki. Due Allah Ta'ala ie uni, yakini entan Allah Ta'ala ne due, aran jaq setan ie begode doang gaweq, ne kan? Bu ie terakhir kali yaq gode leq waktu sekarat nike. Sengaq lamun uah mati engkah ndeq tao gode. Nah, ie tong bean pole, bean entan saq begode isiq setan leq waktu saq sekarat nike. Nah, ie tong suruq pelungguh de tiang akuq bahwa Allah Ta'ala nike due. Berembe entan tadi tendaq turut unin setan nike? Kereng-kereng zikir la ilaha illallah. Kereng-kereng dan amalan mangkin zikir la ilaha illallah, waktu untuk besile maupun selesai solat, dait zikir Allah, Allah, Allah eleq ate, waktu untuk begawean eleq bangket, atau eleq peken, atau eleq bale, apapun yaq tegawe. Yaq tekecok regi, yaq temopoq, yaq temeriap, yaq tenambah, yaq tenowong, yaq teberosoq, yaq tame aiq. Ajahan ate ni berzikir Allah, Allah, Allah. Lamun nike tebesile, sebut kalimah la ilaha illallah. Ndeq bau isiq gode, isiq setan, eleq waktu saq sekarat nike. Sehingga Allah Ta'ala bemanik leq dalam hadis qudsi, "La ilaha illallah hisni, wa man qala la ilaha illallah faqad dakhala hisni, wa man dakhala hisni amana min iqabi." Kalimah la ilaha illallah adalah tembok penyengker keku. Ye manik Allah Ta'ala. Sai-sai saq sebut kalimah la ilaha illallah, ye tame ojok dalem tembok penyengker keku. Sai-sai saq wah tame leq dalem tembok penyengker keku, yaq beng rase aman. Aku yaq jagaq peliharaan langan segale bentuk azab, langan segale bentuk siksaan niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sebab berkah pelungguh tetiang saq kereng amalan zikir la ilaha illallah atau zikir Allah, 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 maka Allah Ta'ala yaq jagaq pelihara pelungguh tetiang langan segale macem, segale bentuk godaan setan leq saat saq sekarat nike. Maka lazim atas engkau dengan menangis dan tadarru, dengan berjaga pada malam, dengan banyak dengan berbuat kebajikan dan rukuk dan sujud. Mule nyocok gati base Nabi. Ande tiaq taoq Nabi saq yaq terjadi. Berembe yaq tependait waktu sekarat. Berembe yaq tependait leq dalem kubur. Berembe yaq tependait te padang mahsyar waktu saq tehisab eraq. Pasti loeqan tan tiaq nangis dederek. Niki base Nabi. Laguq ie kembe dalem idup saq mangkin niki ie loeqan dederek ketimbang tiaq nangis. Sengaq ndeq teman taoq berembe yaq tependait waktu sekarat, berembe yaq tependait te dalem kubur, berembe yaq tependait te padang mahsyar. Ande tiaq taoq nike jaq pasti kerengan tiaq nangis. Tunas ampun maaf, tobat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq wajib pasti pelungguh tetiang niki ie araq doang dose-dose saq wah tegawe. Baik nike dose saq tetaoq isiq batur maupun dose saq ndeq tetaoq isiq batur. Dose-dose saq wah tegawe saq ndeq tetaoq isiq batur nike yaq datengang lemaq siq Allah Ta'ala leq saat saq sekarat nike. Coba beperhatian dengan sekarat. Lueq dengan saq sekarat maraq ruen saq takut gelisah ruen. Ie tedatengang ojok julu isiq Allah Ta'ala dose-dose saq wah gawe. Ie kembe pun tedatengang, ndeq luaq sampe nangis yaq sogolan aiq mate, yaq tobat endeng ampun maaf ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala sampe dateng waktu sekarat. Ndeq luaq istighfar, ndeq luaq tunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie ulama saq karang kitab niki ie suruq pelungguh tetiang kuat-kuat nangis. Tunas ampun maaf, tobat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeqn ampuni dose-dose saq sampun pelungguh tetiang gawe niki, sehingge leq waktu sekarat kesolahan-kesolahan doang saq datengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditanya akan Abu Hanifah, apa dosa yang terlebih takut, maka Allah meninggalkan iman itu. Nah, Imam Abu Hanifah sampun teketuanan isiq jamaah atau siq murid. Wahai Tuan Imam, napi pegawean saq gaweq te? Napi dose salaq saq gaweq te? Bu, dose salaq saq gaweq nike ie jari penyebab telang penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dose salaq saq gaweq nike ie jari sebab telang iman te. Sehingge leq waktu sekarat, molah gampang tebau tegode isiq setan. Napi sebab nike? Nah, niki unin beketuanan murid isiq Imam Abu Hanifah, leq beliau Imam Abu Hanifah. Maka jawab ia tiga perkara. Pertama, meninggalkan syukur bagi nikmat iman. Nah, ie pun bejawab Imam Abu Hanifah ojok murid-murid nike. Telu dose saq gaweq te, bu, sebab telu dose saq gaweq te, ie bu telang penyeduq ojok Allah Ta'ala alias iman nike telang leq ate, leq waktu saq sekarat nike. Sehingge kemolah setan nike yaq ngode dedeq saq berat laloq perjuangan. Pertame dose saq gaweq nike ndeq tuaq syukur ojok nikmat iman. Mbe kene ndeq tuaq syukur ojok nikmat iman? Ie araq tebeng angen siq Allah Taala gaweq kesolahan. Angen juluq niki. Tebeng angen mele sembahyang berjamaah, ndeq tesyukuri. Napi kene ndeq syukur, ndeq lalo jalani angen saq mele gaweq solah nike. Lueq angen temele gaweq solah, laguq sekeq-sekeq ndeq lalo tegaweq. Nah, bu mangkin care niki, tatkale dateng BLT nike, bantuan langsung tunai langan Allah Subhanahu wa Taala, ojok ate pelungguh tetiang saq mele gaweq kebagusan nike, aneh betinjal begaweq ni siq awak, angen saq mele gaweq kesolahan nike. Maraq misal araq eleq angen tiaq bace Al-Qur'an, langsung betinjal ojok kebon, wudu, demak Al-Qur'an bace. Araq angen tiaq mele zikir, langsung betinjal ojok jeding, wudu, berzikir, sebut namen Allah Subhanahu wa Taala. Niki care tiaq syukuri nikmat iman niki. Ade ndeq telang lemaq eleq waktu saq sekarang, sengaq ie penentu berembe ie tependait eleq dalem kubur nike tergantung berembe eleq waktu sekarang. Lamun solah eleq waktu sekarang, solah pendait te kubur. Berembe ie tependait te padang mahsyar tergantung berembe pendait te dalem kubur. Lamun bau siq tejawab selapuq peketuanan Mungkar Nakir te kubur, nike artine ie solah pendait te kubur, berarti solah ie tependait te padang mahsyar. Maraq nike. Dan kedua, meninggalkan akan takut akan bahaya mati. Nah, kedue jari penyebab niaq telang iman, penyeduq ojok Allah Taala eleq waktu saq sekarat nike, basen Imam Abu Hanifah, ndeq tuaq takut ojok bahaye mati. Selalu empahan, tatkale tedengah penjelasan-penjelasan saq maraq niki, ndeq tuah pecu, tan tiaq perhatian, tan tiaq berideng, tan tiaq merenung, ie sepintas selalu tan tedengah. Maraq basen dengan toaq laeq, tame lengan kanan, sugul lengan kiri. Nah, laguq nane teceritaq masalah pegawean dunie. Misal Ustaz Mustaqim becerite, "Oh, aku waq seanyam manuk, buk tekican molah siq Allah Taala selapuq muq kebeliq, pecu siq tindak," nike. Lamun masalah dunie. Lamun masalah akhirat, maraq dengan ndeq mati. Ndeq tuaq pecu tan terenung, ndeq tuaq pecu tan tiaq indeng. Padahal berembe pun tan tiaq berjuang berusahe, sugih belum tentu. Lamun mati yaq pete atau ndeq dapaq yaq pete, ie wajib yaq dait. Laguq ie lalo telalian. Lupaq ojok bahaye mati, artin ndeq tuaq siapan diriq sangu bekel, jari sangu tiaq hadapi sakaratul maut, jari bekel tiaq hadapi kubur, kemudian jari sangu tiaq jalani proses eleq padang mahsyar. Nah, nikilah jari penyebab pun telang iman. Eleq waktu saq sekarat nike, ndeq tuaq inget ojok bahaye mati nike. Bahkan Nabi bebase eleq dalem sopoq hadis, sekire selapuq binatang, baik nike bembeq, sempi, kaoq, manuk, yaq paham maraq pelungguh tetiang niki masalah kematian, ndeq naraq yaq sempi, bembeq atau binatang niki yaq belemu, yaq mokoh. Pasti selapuq yaq payah isiq takut ojok bahaye mati. Maraq nike masih pelungguh tetiang niki. Kurang-kurang tan tiaq takut ojok bahaye mati, jaq empah tuah. Ndeq tiniq yaq pecu, yaq lalo tuntut ilmu, ndeq tiniq yaq pecu, yaq beribadah, yaq siapan jari sangu bekel tiaq hadapi kematian nike. Dan ketiga, menzalimkan hamba Allah. Nah, saq ketelu basen Imam Abu Hanifah, jari penyebab pun yaq telang iman eleq waktu saq sekarat nike girang zalim eleq paden manusie. Mbe tekene zalim nike? Girang tengakalan, girang tenipu, girang temaling, girang tengerampok, girang terosat kelengian dengan, girang tefitnah semeton jari. Selapuq nike ie termasuk zalim, atau girang tempuk lagar batur tanpa alasan maraq nike. Sepokok selapuq pegawean-pegawean saq ndeq senengang isiq Allah Subhanahu wa Taala, tatkale tegaweq pegawean-pegawean nike, maka nike tekene zalim. Nah, ie yaq telangang iman pelungguh tetiang eleq waktu saq sekarat nike. Jari telu penyebab yaq telang iman eleq waktu sekarat menurut Imam Abu Hanifah. Pertama, ndeq tuaq syukur atas nikmat iman. Kedua, ndeq tuaq takut ojok bahaya mati, napi yaq terjadi saq wah temati. Nah, ketelun girang berbuat zalim. Kemudian maka bahwasanya orang adalah di dalam hatinya itu segala perkara yang tiga ini, maka yang terlebih ghalib bahwasanya keluar daripada dunia ia jadi kafir. Nah, niki basen Imam Abu Hanifah. Sai-sai saq araq saq telu baruq nike eleq dalem ate. Ndeq nuaq syukur ojok nikmat iman, ndeq nuaq takut ojok bahaya mati, kemudian girang berbuat zalim, besar kemungkinan yaq bilin dunie niki dalem keadaan kafir. Bu ndeq naraq lain yaq tejari lamun tuaq bilin dunie dalem keadaan kafir. Waquduhan nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Jari bahan bakar, jari kayuq nerake nike betu dait manusie. Sai tesiepan nike? Panjak-panjak Allah Taala saq kafir. Dengan-dengan kafir tesediaan nerake nike. Uiddat lil kafirin. Nah, laguq lamun naraq penyakit saq telu baruq nike leq dalem aten, adeq temolah cek diriq, nggih. Adeq temolah ronsen diriq atau WSG diriq, apakah araq atau ndeq araq. Ndeq tuaq syukur terhadap nikmat iman. Kemudian ndeq tuaq takut ojok bahaya mati. Girang te berbuat zalim ojok paden manusie. Besar kemungkinan yaq temati dalem keadaan kafir. Niki basen Imam Abu Hanifah. Melainkan barang siapa yang mendapat akan dia oleh bahagia. Nah, bagi panjak-panjak Allah Taala saq tetunah kangen isiq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ye lah nike saq tetakdiran isiq Allah Taala tetep bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Taala atas nikmat iman nike. Kemudian selalu tekican ate angen siq Allah Taala saq inget ojok bahaya mati nike, malik tekican kekuatan kemampuan isiq Allah Taala ndeq luaq berbuat zalim, ndeq luaq girang empuk lagar batur secare saq ndeq naraq alasan. Kemudian ndeq nuaq girang nipuq, ndeq nuaq girang maling, ndeq nuaq girang ngakalan, ndeq nuaq girang raos kelengian batur, tejagaq tepeliharaq isiq Allah Subhanahu wa Taala. Tatkala tejagaq tepeliharaq isiq Allah Subhanahu wa Taala, maka nikelah pertande yaq tekican kebahagiaan isiq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jari wantah sampun niki pembacaan syair hikayat saq bau siq tukang bace dait tukang cerite aturan leq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.